this session. Okay, so okay, I gonna start. Okay, so everyone please, I hope that in Zoom you can see the website, and for class, oh, sorry. Okay, so first, today is about the design pattern. Okay. Okay. So today is about the design patterns, but we will make it like a little bit slow start. So you can be like familiar with some design patterns that I choose. And one thing before I talk about the first design pattern that we will study today. I'd like to confirm that we will have the midterm exam as in the schedules from the office. So, and it will be the paper based. Yep. The problem is, I have to tell you that the problem is we have like around, I think about 70 of us. So if we arrange the exam in this room, it will be like very difficult to handle that. So I decided to use the regular midterm exam in like by the office. So bringing your computer or your tablet may cause some problems with the process. So but no worry, it's open book. So you can print all examples and mark what you want to or take note on what the point that you have to understand. And it won't be a score. It won't be scored by the same way as the grader. For the error in the syntax, or you cannot, for example, you write the program that cannot be compiled or is not completed, it still got the point. Because before the midterm, I try to make you understand how can we design the object-oriented idea. Okay, so it's about the design. So you can see that in many of our example, the program is quite, in each method is quite short. And it is about the way that you design about the method. How can you is it good to be an interface, or is it good to be the abstract, or this one should be the superclass and this one should be the subclass? This one must be the abstract class, something like that. So you have to understand all points before. And we have 1 week left before the midterm next week. So I will in next week I will like make that week to be like a review class. So I hope that you can get all the points that I will ask in the midterm. Okay,
That's all for, sorry, that's all for our midterm. But I'm thinking also, uh, but it's, I think it's will be like difficult, and if we test on like computer based, you will focus on the way that like make it be compiled, or make it all corrected and make it like check with the test case with the grader, but actually that's not important points. The way that I will ask you is it good about that? Is it good to design the class like this? Okay. So I ask you to write the program that is very close. I think should be very close to our example in the class and our example in the lab. Okay. Next week, I will show you the review and some of the sample of the question in the midterm. Okay. And I, of course, and I try to make you be able to do that. Okay. No. Okay, Cap. So I got start about this week. Today I will start talking about the design patterns and some like very important concept about how can we design the OO, object oriented. At first, there's some design principle. There's some design principle that you have to understand first. Normally, when we write the class, this one should be something that it like to make you understand and to make you like keep in your mind. First thing, we don't want to edit the well-written class. So in many situations, you will like be able to see the class that already well written. So we won't try to edit that one. That is the way that if you want to make it do something, and you try to edit the source code, that is the way of like programming style in like 10 I can say that maybe 30 years ago. So today we don't use that style. If you want to edit something, no, we won't try to edit, but we will try to extend the class, and try to override the method that you want. Okay, so there's one principle that you have to understand first. We say that open and closed principle, design principle. We open for inheritance, open for inheritance. Try to extend the class instead of editing. Okay, we open for inheritance, but close for modification. Try to not modify the existing class, but inherit that class and do something that you want. Okay, so this is the way that we try. The second one is, please don't write the code in more than one place in your program or in your system. The code that is like the same or redundancy code must be in only one place in your program. Okay, for example, the one that we have like I hope that you can still remember. Guys, take a look at our example. In our example, I'd like to open a new one.
Okay, so I try to open the here. Should be here. Oh no. Roadmap. Yeah. One. Yeah. A moment. Uh, guys, for example, for example, uh, in maybe last week, right? We have two string method here. That this one for the simple list. I hope that you can still remember. We have the two string method in the in the simple list, and in the better list, we also have the two string method. But both are same because you just print the in the style of Python list to show the array, starting with the square bracket, starting with the first element, one comma, and then space. So there are two places of this two string. So guys, the best thing to do with this is to move it to the superclass. So you can change the Python list here, not to make it like interface anymore, but make it like the abstract class and make everything to be abstract. Okay. And then for the class, for the method like toString, you can move toString up to the superclass and implement in the superclass. Okay. So to make this code have there's only one place of this code. Okay. But today I don't demonstrate that one. We will start talking about the new design patterns. This is the first one. So guys, please look at this. Okay, so at first, I'd like to share the screen. Okay, we start with, for today, it is the strategy design patterns. What is the design patterns? Actually, most of the tasks that we want to do, I think, had already been done some like at some point before us. So the design pattern is the things that many people use it, and of course the objective of some task it same as the one that we want. For example, the strategy patterns, the strategy pattern is the patterns that you can use to
like to make the class implemented by different algorithm. Okay. For example, you have many algorithms. I will use this one. For example, I think, you never learned about the sorting yet, right? Right? Because I can remember that sorting algorithm is in the advanced data structure. But I already showed you the simplest algorithm, the bubble sort. So guys, if we have different sorting algorithm, for example, we have a bubble sort, a quick sort, merge sort. For example, you don't need to understand all of them at this point. This is just an example. You can, once you know that, this one is the interface. You can have like you already know about the interface, so I will use the interface one. This one is the interface of the sort strategy. And then in some class, you can use this strategy to be implemented in this one. For example, you can have the superclass of an array. And if you want to sort it, for example, you can have like the sort strategy one, and then use this sort strategy. Once you implement some array, for example, if you have some like simple array, and if you want to sort it, the simple array will use the, like, for example, the bubble sort. So in this way, you can change when you want to change the simple array to like no bubble sort anymore. So you can change it to quick sort or any other sort. Sorry, this is the way that we can change the algorithm that already were written somewhere in your design. For example, if I make it easier, okay, we can design in another way. I think maybe I won't use the word better design, but this one is suitable in some cases. That, guys, look at this. If we have the animal class, and we have the dog and cat in as the subclass of the animal, and in our first version of animal, I think you can still remember, we have different make sound method, right? We have different make sound method, right? So the idea is dog, cat, and many animals, they have like its own way, right? But sometimes that sound strategies may be same among different animals. So that is back to the way that we don't want to write it in many ways. For example, maybe you have two animals that like make the same sound, for example, or many animals that make no sound. This one should be like grouped together. So
In this way, sound strategy is the way and different way of the animals to make sound. It is the same way that you can do with different algorithms. Okay, so the strategy patterns is the way that you can apply in the case that you can use different algorithm or different strategy to do some task. Okay, so for example, I will have an interface. I will have an interface of sound strategy that has the method make sound. Okay, and then in all animals, it will have the sound strategy object. For example, okay, and then each animal, it will have its own link to the sound strategy. For example, this one can be bark sound. Meow sound, for example, or no sound. This one will implement the make sound. Okay, so guys, this is the design. This is the design. You can take a photo of this and then we will write the code together. Okay. Okay, Nakha. So I would like to go to our Colab. I already post the Colab link on our site, so you can click. Sorry, I'm not so well today. Okay, so I show you how can we do our how can we use the code. At first, go to your Visual Studio Code, and then you can open the folder that you work. For example, in my case, I will use this one, 1219/0102 to be my folder, and then I'll select this folder. Okay, and once I am here, I will create a new Java project. The best thing that you should close everything here first. Okay, I have a lot of project here. So I'll create a new Java project. Create new Java project with no build tools. And then this is my project location under 1219/0102. And then I will create the Java project name that is the animals with strategy pattern. Okay, so that will be a folder here. That will be a folder here. And this one is like, it has another pop-up. So to make it easier, you can write the code here.
Okay, so now I'll create a new Java class. So at first, okay, I hope you can see it. At first, I'll start with the the most important thing for this class. I'll start with the strategy that will be vary among the animals that will be here. I will use uh the class. Okay, I will create a Java class with the style strategy. Okay, so I will use style strategy here. It will be the interface. So I will change this to interface. And in the style strategy, there will be only one class, only one method. That is public void make sound. Okay, so this is the sound strategy. Please save it. This one is just the interface. Moment. A moment. Okay. Okay, so this one is the interface of make sound strategy. So once you create this one, you can move to write the animal class. Okay, so no need to implement it yet. Okay, but if you want to use it, you have to design all sound strategy first. So this one is sound strategy. Now I will create another one. This file will contain everything about the sound strategy. So I will create a new. Look at this. Uh,
I can name it like sound strategy implementation .java. And then I will put not only the not no this class, but I will implement the Bach sound strategy. This one, it will implement the sound strategy. Okay. So if I make like this, I won't use the name public. If I use the name public, I must use the same name as the file. But I think I will make it like just only the internal class here, but in the same package. So all other classes can use it. Okay, so in Bach sound strategy, of course you have to implement the make sound, right? Public void make sound, and this one just okay make sound like system.out print line wolf. In other classes you can make it more complicated, but this one is just like the first example. So this one is like to make you understand by make it very simple. Same Meow sound strategy, implement the sound strategy. Sorry. Okay, and no sound strategy. Public void make sound, and then system.out.print line. I have no sound. Okay, so we have three implementation of the sound strategy. Okay. And then I have another one, the animal class. So you can go to source and then new file, and I will use the animal.java. You can visit our link, our Colab, and all source code are there. So the public class animals, guys, this one. This is the thing that very important. Once you have the strategy design patterns, you must design the sound strategy here. SS, or you can use sound strategies. This one can be private. Okay. And for the animals, you can have like the thing that's same as the one that you had before. For example,
maybe you can have the private string name, something like this, and once you have to use this strategy, you can use a set sound strategy here. Create the way that you can set the sound for these animals. You can, for example, for other things, you can set name later. And then you must have the method make sound. You can have something like sometimes the class or the object is initialized, but the strategy is not set yet. So maybe you can check that if sound strategy is not equal to null. It means that you already set it. You can use a sound strategy. Dot make sound. This one is the way that you can call to the interface. So you don't need that. How can each animal implement this one? Okay, so just call the make sound strategy here. Make sound in sound strategy. Okay, for this animal class is already done. Okay, we start with the class dog, extend the animal. And for the constructor, you can have like nothing here. Guys, please look at this. This one is private, right? So you cannot directly access this one. So, but it's already provide us the set sound strategy method that is public one. So in the dog class, you can set sound strategy, okay, by a new dog sound strategy. This is the way that you can create an object of the box sound strategy. I hope that you still remember that the box sound strategy is the strategy that the make sound will print only woof. Okay, so the dog class will have the set sound strategy here. This one is automatically called when a new object is created. Okay, then class cat extends animals and public cat.
set sound strategy to new meow sound strategy. And then class fish extends animals, and then public fish set sound strategy to here new no sound strategy. Okay, so it means that once the object is created, the set sound strategy is done in the constructor. Okay. Final. Guys, did you finish this one yet? Okay, I can wait. Or you can use the code provided in Colab. Okay, ไหมครับ Okay ไหมครับ Did you finish it? You can try to like follow me and try to listen to what I explain about the reason why we write this code. So you can see that for your program, in your program, this is the difference between 101 and 102. In 101, you learned a lot of programming skill. You know what is the loop, what is the if, and then you have to apply loop, if, and everything else with some complex problems to solve the problem. So the result will be just correct or incorrect. But in 102, we will focus on your design. Okay, guys, you can see that in each method we will like very short one. Okay, next. You've done with the animals. Now we can write the test method. You can go to app.java, and then guys, please take a look at the way that you can use all of them. I focus on animal first. Animal dog is a new dog, and then animal D1 maybe is better, and animal C1 is a new cat, and we have animal F1 is a new fish. And again, you can use the concept of polymorphisms to add all of them in one array, right? And then try to make it here.
Everyone please look at this. For the dog, look at this. For the dog, we call the set sound strategy of the dog here. So this sound strategy of these animals will be set here. Okay, so let's try. So you can see that the output here is wolf already. C1 dot make sound, F1 dot make sound, all of them have done. So here you can see now we have dog, cat, and fish that can make sound correctly. So guys, for example, if you have some snake that has no sound, snake, some of them has just only some, I think can make sound, but I think most of them cannot. So the animal, the snake extend and set sound strategy to no sound. So you can see here that if I create a new animals, here's the snake. When I print S1 dot make sound, it will be no sound, two no sound lines. So I hope that you can see now we can reduce the redundancy of make sound that I have no sound in both snake and fish. Okay, group them together into one thing. Okay, did you finish it? Not yet, right? Okay, I saw many of you try to run your program, so please take your time and please try to understand this. The concept is where here the sound strategy that has this interface is make sound.ครับ อะไรนะครับ ครับ โอเคครับ
new อันนี้คือการ create new object ของ Meow Sound Strategy แล้วเราก็ส่ง object ตัวเนี้ยนะครับส่ง object ตัวเนี้ยเข้าไปใน method set sound strategy ซึ่งอยู่ใน animals นะครับก็คือให้ set sound strategy ของมันเนี่ยก็คือเป็นตัว sound strategy sound strategy เราอยู่ในคลาส sound strategy sound strategy เป็นตัวแปรเป็น reference ใน type sound strategy ครับครับเป็นครับเป็น interface class เป็น interface ครับไม่มีครับไม่ได้สร้าง parameter อะไรกลางโอเคไหมครับ Okay, so Zoom, do you have any questions? Okay, next. Look at this. I hope that you still remember that we have the Python list class. And this Python list, we have two subclass. The simple list one, that the other one is better list. Okay. The way that the way that is different, the way that it different is the better list and the simple list. It differs on the way that you store the array, right? The better list, the idea of better list, the find min and find max. If the list is sorted, find min and find max of better list will return. Find min will return the first one, and find max will return the last one. Right? Right. While for the simple list, it's not sorted, so you have to iterate through all elements and try to find where is min and where is max, right? So if you want to use the strategies, design patterns, and apply the idea to this Python list, okay, so how can we do with this? Okay, so I will use the find min max strategies to be able, like, for the
list to be able to choose it. So in Colab, it is one design, and I'll show you another design. Okay. Look at this. I will go through the Colab one here. Okay. Guys, we have the find min max strategies. I go through this first example first. We have the protected find min max strategy, the one that we can once we inherit Python list, we can call it, we can access this one. And in Python list, they send the caller will send an array, and we will set this array. Okay, and same as the one in animal, we must set the strategies to this strategy here. Okay, and set array. Set array will copy the array into the array of this Python list. And guys, in find min and find max, you can call strategy.findmin and strategy.findmax. If you have different way, you can use strategy.append also. And the contains both kind of array. You can use the same way, that check for all elements, and then if it's equal to values, just return true. And then in the simple list, we use the strategy. Look at this. For find min max strategy, we can have two things. Unsorted find min max strategy. Unsorted find min max strategy. It means that if you use unsorted one, you have to iterate through all elements and find which one is min. Iterate through all elements and which one is max. Okay. And you have to provide the append one for the unsorted. The idea of unsorted one, if you append it, what does it mean? It just, you copy everything to the list first, and then for the last one, just add new v to at the end of the array, and then return this new one. But for sorted one, you can see that for find min and find max is very easy. That if array is greater than array.length is greater than 0, just return array 0. This one return the array of the array length -1. This is the last element in find max. ไม่มีครับ เริ่มโหยหา Python เหรอ นะครับ Okay, we have the sort array here that can sort the array, and append of the sort one is like find the correct place and insert the new data to the correct position. Okay, so this one is the way that you can see here. Use the unsorted and sorted strategy. And guys, look at this. In the simple list,
look at this. Simple list. Simple list. The simple list, look at this. In constructor of the simple list, it will set the array to the Python list and then use the strategies for unsorted one. Okay. And if you sort it, use the strategy.sort, it will not sort anything for the unsorted one. But for the for the better list, if you sort the array, it means that you will be able to sort all elements here, and then you can use find min and find max. Okay, so guys, let's write the code together, and I will make sure that you understand the small concepts, small steps here. Look at this. I won't rewrite everything. I will copy the code that I provide you so I can save your time, because this one is quite long, not the one that in animal. Animal, we can write everything together. Okay, so this one is animal, so I will close this one first. Okay, and then this one is animal with strategies already done, so I'll create a new one, a new Java project. I'll use the name here. It will be the Python list with strategy. So you can see here in the back that it has the Python list with strategies. Okay, so once you finish, at first, I will use the here. I won't use the simple and better list anymore, because simple and better list is like not demonstrate, not show the strength of each array. So guys, at first we will work on the find min max strategy first. Look at this. I create a new class called find min max strategy. This one will be an interface, and of course, you will have public int find min, and you have to think that find min and find max, the best way is you can use int array as the input. So in this way, no need to store the array inside. It will be different. It will be different from the one that we had in the example, because in the example you can do it by yourself for sure.
This one is find min max strategies. Okay, so I will create you in the real world you can use please use different files to implement this one because sometimes the interface is done somewhere else and you have to create your own interface. So you can use here new class and use the unsorted find min max strategies. Or you can do the same thing as we did before, like change the name to find min max strategy implementation. Okay. So this one is implement find min max strategy. Okay, and please take a look. This one will help you that you have to implement the find min max, find max, and find min. This one. For find min, you can go to my Colab and then copy find min and find max here. Okay, so you can copy and paste. So everything will be fine. Find min and find max has no such elements exception also. Okay, guys, please take your time and copy the code find min and find max. It is very easy. I hope you can understand it for sure. Okay, so if you finish, I go next. Okay, this one is find min max implementation of unsorted one. Okay. It must be unsorted find min max strategy. Okay. And then once you finish, please create a new one, class sorted
started find min max strategy. Implement this one. And then it will ask you to implement the unimplemented method. Yeah. Please go to my Colab one and copy find min and find max. Here. So in these strategies, it won't keep any array inside. Okay. It will send the array and find min and find max here. Okay, so once you finish, I'll create a new file, new Java class. Now I create a Python list that will be the super class. The Python list maybe we can set it later, but it can be, I think it should be the abstract class. For example, the way that you use the Python string and the way that you the way that use the toString method to convert this Python string, but later that will be later. Okay, so we start with at first you must keep the integer array here. This one must be the array of int that will be like the storage of the data from outside. Okay. Next, can you remember what do we have in the animal one? What do we have in the animal one? Can you remember? We have the, actually we can use protected, right? To make it easy, but no worry. Can you remember? We will have private find min max strategies and use find min max strategy to be the variable names. Okay, we start with the constructor that provide one array inside. This dot array is array. And then we should have the set find min max strategy. Set find min max strategy. This one must be void.
Okay. You can use public string toString, the one that we did before, but at this point, that is not so important, so I will skip that one first. Okay, this one will be the implementation. I will use class. This time I won't use the simple list and better list. I will use the sorted list. Okay, that extend the Python list. So in the sorted list, I will have the public sorted one here that we'll call the super. Okay. Super do nothing, just only set the array to this one. So guys, now the question is, you know that this one is sorted list, right? This one is sorted list. So once you set the array here, one thing, can you remember that our find min max strategy depends on sorted and unsorted status of the array, right? Right. So for the sorted list, if you think that you will force this array to be sorted, so once you get the array from outside, you have to make it sorted, right? Right. Okay. So if you want to make it sort, two things that you can have to do, or you can do. The first one is here. This one is private one, right? This one is private one. So your subclass cannot access this one. So the first solution is you have to provide the sort array in the superclass. Okay. And the other one is you use the protected one. Okay. If you use the protected one, here, the subclass can use it. Okay. So which one you want to choose? If you want to choose like, okay, you would like to provide the sort array or dot sort. If you want to use dot sort, you can make it here, dot sort, and then please copy the method sort from my code. And done. Once you write this method, now your sorted list is here. Any list that you send to this constructor will be sorted.
every list, every array that you send to this class will be sorted.ไม่ต้องครับมันเป็นเมธอดของ object เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เรียกได้เลยครับเพราะว่า source นี่เป็น public source นี่เป็น public ปุ๊บแปลว่ามันติดมาใน sub class ได้โอเคนะครับเป็นครับ array เป็นตัวแปร int array ใช่ป่ะไม่มี method source คนละ method กันนี้ครับ Okay, next. I create another one, unsorted list. Extends Python list, same. And I use the unsorted list. To be the constructor and nothing to do. Super array. Okay. Guys, you have two choices. When you want to run this program. Look at this. I create a two array. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It's not good. 2, 3, 8, 4, 5, 10, for example. Okay. And look at this. Okay, I will have the sorted list. Sorted list is L1 is new sorted list, and then send the here. At this point, look at this. For the sorted list, it called the super array and then it calls super array and then call sort. So guys, in sorted array, look at this. The constructor of sorted is this array is array. So it didn't set the find min max strategy yet. So you have to set dynamically. Okay, look at this. So you must set L1 dot set find min max strategy and new sorted find min max strategies. And once you finish, now you can use L1 dot. No. Okay, I forgot that. Here, you have to provide a find min that will return an int, and then use a find min max strategy. Sorry. Return
find min max statistic dot find min and send the array. And find max one. Okay ครับ Okay, that's fine. So now, you can use system.out.println, L1.find max, system.out.println, L1.find min. Okay, so this one is max and min, but sorry, max and min are at the first and the last one, so I will change here. So okay, so you can see that now our find min max strategy is already changed. Okay, this one you can change the algorithm dynamically. For example, you can change L1 to using unsorted one also. So you can see that both algorithms give the correct result. Both of them give the correct result, but one of them use the unsorted one, but the other one use the sorted one. So the second one is faster, but it depends on the data also, because this one in the sorted list, it already sort the data. Okay, this is the way that we've done with the way that we can set it. We can set the sorted or unsorted find min max strategy by ourselves. Okay, but if you want to make it here, for example, if you want to make it like, okay, for the sorted one, it's like you want to set the values or your find min max strategy to be the sorted one, and you want to change it later, you can make change somewhere here also. For example, for the sorted list, if you want to make it to be like automatically done,
this one. You can set the here set find min max strategy to be new of the sorted find min max strategy. And then for the unsorted one, you can set find min max strategy to be new unsorted find min max strategies. And if you do it like this, if you do it like this, you don't need to set this one. Okay, so this is the way that you can automatically create the new find min max strategy into constructor of both sorted and unsorted list. That's all. Okay. Tomorrow I'll give you a new exercise, not new example anymore. Tomorrow, new exercise. Okay. It's about something like this, something like this. Okay, guys, that's all for this class. Here in class, do you have any question, class?อะไรนะครับครับก็คือไปหาหมดเลย iterate ทุก element ครับ ตรงคลาสของซอฟต์แวร์ค่ะ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดอันนี้ไว้ให้ในโค lab ด้วยนะครับคือในโค lab มันจะเป็นอันที่เหมือนยิ่งใหญ่อลังการทำเยอะแยะมากมายจนบางทีจะหลุดโฟกัสของ strategy pattern ไปนะครับเอาวันนี้นะครับโอเคซูมครับมีคำถามไหมครับโอเคครับ Okay, so if you don't have any questions, see you tomorrow นะครับ อาจารย์ครับโพสซิงโคแลบให้หน่อยครับ ลิงก์โคแลบอยู่ในสุปรีดอทมีครับ ขอบคุณครับ แล้วคลิปอาจารย์จะโพสไหมครับ เดี๋ยวโพสต์ให้ครับ เดี๋ยวขอ stop record ก่อนแล้วเดี๋ยว รอมันรันแล้วเดี๋ยวแปะไปให้ครับ ครับอาจารย์จะแปะไว้ที่ไหนครับ อยู่ในสุปรีดอทมีแหละครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ กดรันแอปบอกว่า
มันเหมือนคอมไพล์ไหมเดี๋ยวนะ เราจะรันใช่ไหม คือถ้าไฟล์class not fun อืมขออนุญาตเอาอันนี้เดี๋ยวนะเอาออกไปก่อนนะครับแล้วก็อ๋อเปิด Xcode แล้วก็โอเค ไม่ใช่ ไม่เป็นไร ก็อืมเดี๋ยวนะอันนี้ก็คือทำตามปกติอยู่แล้วใช่ปะก็คือ create new project ใช่ไหมครับนะอ๋อมีหมดแล้วนี่นะอ่ะไม่เป็นไรพวกดึกสแตติกโวยเวนสปริงนี้อยู่แล้ว ไ
ครับ วิธีนี้มันดีกว่ายังไงครับ มันเปลี่ยนมันลดโค้ดซ้ำซ้อนได้แล้วก็มันเปลี่ยนตอนรันก็ได้ มันเปลี่ยนอัลกอริทึมตอนรันก็ได้ ตอนแรกมีคำถามครับ ตอนแรกจะถามว่าทำไมแบบพอตักซอสเต้นนี้กับอันซอสเต้นนิดแล้วตรงเซตไฟล์มีแมสเตอร์ที่ไม่ต้องมีแบบไอ้ดิฟจุดอะไรสักอย่าง อ๋อ โอ้มันเป็นสตาร์ทของ แต่ ใน คื ตอน อแบ นี้ บแต่คือแบบพอคิดอีกทีมันเป็นคอนสตรัคเตอร์มันก็เรียกดิฟเป็นอ็อบเจกต์ของมันอยู่แล้วพี่วัน ใช่ครับ มันเรียกได้ว่ามันอยู่ในสตาร์ทของไบตันลิสต์ที่ประกาศไว้แล้ว ใช่ครับ คือถ้าเกิด ผมว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัว structure อันนี้คือที่เราถามก่อน ใช่ลองเทสเอาไว้ เจ็กใช่ไหมเราต้องการแต่ที่ของเจ็กที่ก็คือต้องบอกว่าคนที่เอาไปเลือกคือ L ใช่ไหมแต่ว่าพอเนี่ยมันไม่ต้องมีอยู่ข้างหน้าเพราะว่าตัวคอมเพลตมันอยู่ในคอมสตรัคเตอร์แปลว่าออบเจกต์มันตั้งไว้ให้ตรงนี้ออบเจกต์ทุกคนอยู่แล้ว อาจารย์เราไปเอาสองนี้จะดูที่จอเขียนเลยที่จอเขียนเพิ่มต้องเป็นซอสเลย ดูตรงไหน นี่ดูคราวนี้เริ่ม copy ใหม่เลยเราเอาอันนี้ใช่ไหมก็เริ่มทำทีละอันเลย แล้วก็ระหว่างนี้ก็ทำแล้วก็รันไปซึ่งผมคิดว่าน่าจะโอเคไปเรื่อยๆแล้วเราก็strategy implementation คือยาวไปนิดนึงจ้ะตัวเทสต้องเขียนใหม่ใช่แต่ว่าเราก็ระหว่างนี้ ลองรันโอเค ได้เลยเยอะครับสุดพี่อยู่ต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับโน้ตที่เอา มงคกเหรอ มงคกให้เขามาทำนี่คือตัดไป ขอบคุณครับ
ได้อร่อย ที่เอาเอาอะไรหยิบ freely นะครับ yes ฝึกมือ ครับจะเปิดของก่อน yes ครับไปสุดนะ okay oh It's sukiyaki yes suki to chan sukri and you can see the name of the class weird โอเค สองมีสอง นี่ไงไฟเมสไม่ใช่ไฟบิสโตผมก็ต้องสงสัยว่า ครับ ไปไปโอ้ยโอ้ยมันมีอะนะ okay so when I create a new project I completely new Java project it also creates a problem really yeah and keep except for like print hello world and it still has like something what is that? no No just observe every question other people ask where'd you get it อ๋อที่เราใช้ไฟล์มินของวงเล็บอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราไปใช้คำสั่งไฟล์มิน array ตรงนี้ it's common คือผมที่เราใช้บางครั้งเนี้ยเมธอดเราอ่ะมันไม่มีพารามิเตอร์อยู่ข้างใน แต่ว่าเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเราไป เพ ใช้ ราะว่าเรามีพารามิเตอร์เรามี private member อยู่แล้วครับ อ๋อแต่ก่อนหน้านี้คือเราเป็นเมธอดที่มีพารามิเตอร์อยู่ข้างใน yeah แต่ก่อนหน้านี้คือไอ้เมธอดเราเนี่ยมีพารามิเตอร์อยู่ข้างในแล้วเราค่อย ใช่ ค่อยเทียบพารามิเตอร์ student have insurance the other no I think everyone okay I thought it was special yeah and other file แล้วที่ตรงซอสอันเนี่ยซอสอันเนี่ยมันไม่ต้องมีพารามิเตอร์อยู่ข้างในเพราะว่าเราเหมือนเราตั้งมาเป็นเมธอดที่จะทำอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มี parameter อยู่ข้างในเพราะว่าเราใช้ array ตัวนี้ ซึ่ง array ตัวเนี้ยอยู่เป็น member อยู่แล้ว อ๋อเพราะว่าเรากำลังจะซอสตัวเดิมอยู่ ใช่ อ๋อ โอ้ แล้วผมพิมพ์วอลแหวนไม่ได้วอลแหวนมันตรงกับนี่เลยมันก็จะพิมพ์ไม่ได้ไง ฮะ ก็พิมพ์วอลแหวนไม่ได้เพราะมันตรงกับอีตัวเนี้ยแล้วผมจะกดยังไงแบบผมจะกดพิมพ์วอลแหวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันกดไม่ได้เพราะมันตรงกับผมขอร้อง เหรอ แล้ว มันออโต้เหรอ ผมปล่อยไว้อย่างนั้นอาจารย์อธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อย ก็คืออันนี้เราติด call ของของซูเปอร์ใช่ป่ะครับ นี้ใช่ไหม ใช่ โดยที่ตั้งว่าเวลาจะทำให้มันต้องมีตัว object ด้วยครับ ใช่ป่ะ ซอสเทคนิคแม็กซ์การที่ผมนี่นะครับ
นี่อันนี้คือทำให้มันอะไรเองครับไอ้คำสั่งเซตไฟล์มินแบ็กที่เขาเป็นไอ้มันช่วยอะไร ก็คือเป็นระบุว่าเราจะใช้ strategy ไหนครับ อาจารย์ I we have to go Spanish อ๋อโอเคโอเค ผมพิมพ์วอลแหวนไม่ได้จริงๆนะเนี่ยอาจารย์แล้วมันจะแก้ยังไงเห็นภาษาก็ไม่ได้ยังไงเซตคือไฟล์มินสตรัคเจอร์ซึ่งไฟล์มินสตรัคเจอร์เราเป็นสไฟล์ใหญ่ตอนแรกเป็นอินเทอร์เฟซเนี่ยเราก็จะคอมมิวนิเคทว่า abstract กับ interface ต่างกันยังไง abstract ยังมี implementation abstract มี implementation อยู่บ้างในขณะที่ interface จะไม่มี implementation เลย implementation คือยังไง เขียนไม่มีเขียนตัว body ของ method อยู่บ้าง อ๋อ ใช่ครับ อินเทอร์เฟซคือมีเหมือนแค่บอกว่ามีเมธอดอะไรบ้าง interface จะไม่มีอะไรเลย แล้วเราค่อยไปออกแบบเมธอดอะไรอีกที ถูกต้อง เอาถ้าเราเป็น abstract หมดเลยก็ได้นะถ้าใช้ abstract เราก็เขียนเป็น abstract อ่า 2 อันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ก็เหมือนกัน เอาแล้วที่จะทำ interface เอ้าก็ให้มันรู้ว่าง่ายกว่า abstract ไม่ต้องไปทำ abstract ทั้งหมดก็เนี่ย interface จริง อ้าว ๆ interface เป็น type หนึ่งของ abstract ครับ และ abstract มันยากกว่ายังไงอะ มัน abstract ยากกว่า ไม่ได้ interface ไม่ได้ยากเลยก็คือถ้าบางทีถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยไอ้คลาสเนี้ย จริง ๆ แล้วมัน implement บาง method ร่วมได้ เราก็ใช้เราก็ implement มันเลยประมาณนั้น อ๋อแล้ว abstract นี่คือเราสมมุติเราสร้าง abstract ขึ้นมา อือฮึ แล้วพอมาอีกอันหนึ่ง อ่ะ เราก็ต้องเปลี่ยน abstract นั้นเหรอคะ ต้องถ้าเราทำแล้วใช่ป่ะถ้าเราเขียนถ้าเราไปextend มันไอ้ abstract method พวกนั้นอ่ะ เราก็ต้องเป็นคนไปเอ่อ implement มัน แล้วพรุ่งนี้ว่างไหมครับ พรุ่งนี้ขออภัยพรุ่งนี้ผมจะไม่ได้มาเจอผมจะ ซูมใช่ไหมคะ ให้อาจารย์แยมจัดการ อะไรนะครับ พรุ่งนี้ให้อาจารย์พิชยะช่วยดู อ๋อ ก็คืออาจารย์ไหม ใช่พรุ่งนี้ผมติดครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ เผื่อแบบกลับไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถาม อ๋อ จะได้ อาจารย์แยม handle ได้อยู่แล้วครับ แล้วอาจารย์ก็จะมาเข้าภาพไหมครับ เข้า ที่ไหนครับที่ ที่ศูนย์คอมครับ แต่ทำไมอันนี้มอผมบอกว่าเนมผมไม่ได้ใช้ทั้งที่มันใช้อยู่ ช่างมันเถอะอันนั้นนะผมก็ยังงงๆอยู่ก็ใช้อยู่บ่นอะไรเงี้ย ใช้อยู่ อ๋อไม่ได้ผิดหรอก อืม มีอะไรมีอาจารย์คุยตรงผม ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวเราไป เวลาไออินเทอร์เฟซเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนอะไรต่ออะไรง่ายขึ้นเหรอง่ายกว่าแอปแตกนะ จริงๆแล้วมันเหมาะที่ถ้าเอาง่ายๆนะ มันเหมาะสำหรับการที่ให้คนอื่นมองเข้ามาว่าข้าพเจ้ามีเมธอดอะไรให้ใช้บ้างครับ โดยมองแค่อินเทอร์เฟซก่อนแล้วค่อยไปมองย่อยในเมธอดแต่ละตัว ใช่ แต่ว่าในแอปแตกเนี่ยเราสามารถเขียน define เมธอดได้เลยว่าเมธอดนั้นเราจะทำอะไรได้ถูกไหม ใช่ abstract อะไรนะ abstract ทำได้เลย หมายถึงว่า abstract ทำไม่ได้ หมายถึงยังไงนะเขาบอกว่าที่กายถามก็คือบอกว่าคนอื่นมองมาเห็นว่าอันเนี้ยมีอะไรให้ใช้บ้างซึ่ง abstract ก็ทำได้อยู่ครับ อาจารย์ครับไอ้โทรคืออะไรนะครับ throw exception ใช่ไหมครับ ในกรณีที่อย่างยกตัวอย่างไฟล์ min ไฟล์ max ของเราเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มี data เลย มันจะมีปัญหาถูกไหมถึงจะ iterate ทั้งหมด แต่เราไปเซตตัว min ตัว max ไว้แล้วอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย ไม่ควรทำอะไรเลย พอไม่ควรทำอะไรเลยก็throw exception บอก user ไปเลยว่าข้าพเจ้าไม่ทำมันมี error เกิดขึ้นประมาณนึงครับ ซึ่ง error ใน runtime ของ Java เราเรียก exception แล้วมันรู้เองเลยเหรอว่าถ้ารันไม่ได้ก็คือ throw exception ก็คือไปเลย เราเป็น control บอกไอ้คน call เรา ว่าแบบถ้ามันรันไม่ได้ก็ ใช่ ไม่ต้องท ใช่ ก็คือ คุณไป handle เอานะ ของผมทำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยครับ ไอ้ตรง abstract เนี่ยคือมันสามารถตั้งฟังก์ชันไอ้ method นี้ได้ถูกไหม method นี้อันนี้ถือว่าเป็นเรียกว่า method ใช่ไหม ใช่ อ๋อแต่ว่า abstract ใน interface ใน มันทำ interface ไม่ได้ เนี่ยอันเนี้ยเองก่อนเห็นปะ ไม่แต่อันนี้มันคือเมธอดปกตินะมันคือแบบเมธอดแบบเมธอด ใช่ไม่ตอบธรรมดา แล้ว interface มันทำได้ปะ interface ก็ห้าม implement อย่างนี้ครับ อ๋อห้ามแบบ return อะไร ใช่ครับ ถ้าเป็นเมธอดแปลว่ามันมีได้แต่ abstract คือแบบห้ามมีข้างหลังเลยให้แต่ละคลาสไป define มันเอง นั่นหมายถึงว่า interface ใช่ไหม interface มันให้ abstract กับ interface คล้ายกัน แล้วไอ้ interface จะสร้างอันนี้ได้ปะ ไม่ได้กลายพันกันเดียวอ๋อแทรกกับ interface คือแบบแค่บังคับว่ามันต้องมีชื่อฟังก์ชันนี้อยู่ที่เนี่ยผมมีเข้ามา ใช่ เป็นแบบ second nature เหมือนกัน ำไม่ใช่เป็นโพกใหญ่เป็นชิ้น อ๋อ เล็ก นี่ติดงานเพื่อน คือว่าคุณตาเป็น ไอ้คำว่า integer.net value แปลว่าอะไรเนี่ย อ๋อค่ามากสุดของ integer ที่เก็บได้ อ๋ออ๋อคือเซตมันเป็นมากสุดแต่แรกเลยอะ ใช่แล้วก็หามิน นี่ผมใส่ integer min value ไม่ได้เหรอ ไม่เอา max ดีกว่า อ๋ออันนี้คือ integer นี่ไม่ถึงตัวไหน integer max value เนี่ยคือหมายว่ามินของผมเป็นค่าอะไรอยู่ ค่าสูงสุดของ integer ที่จะเก็บได้ ในเก็บได้ใน array เหรอหรือว่าตอนนี้คือยังไม่เก็บ เก็บในตัวแปรตัวนั้นเก็บในตัวแปรชื่อ max ครับใช่ป่ะ max หรือ min เก็บในตัวแปรตัวนั้นนะครับ อ๋อตี max value ของค่านี่คืออันนี้ใช่ไหม ใช่ อ๋อคือมันเป็นเหมือน max value สำหรับ Java ใช่ไหม ใช่ครับ อ๋อ อ๋อเรียนรู้ก็เป็นอย่างนี้โอเคครับอาจารย์ผมน่าจะ ครั เข้าใจ บ อาจารย์นี่ครับ ครับ อ๋อ คือ
อันนี้มันต้องอันนี้ครับอาจารย์ต้องเซ็นผ่านใหม่เพราะว่าเบียร์โค้ดมัน เหรอ เป็นไอเนี่ย อ่ะ เซ็นผ่าน JDK ลุยให้เพื่อนได้ป่ะทำไงอ๋อ เข้าไลบรารีแล้วก็ คนไหน เพื่อ มาร์คยกมือหน่อยมาร์คโอเค Mark can help you thank you incorrect class card อ่า ได้ค่ะ ของง่ายๆเลยค่ะอาจารย์ทำไม่ได้ค่ะ จริงครับ อาจารย์ค่ะหนูไม่อยากแบบเอฟทุกวิชา อะไร เอ็นวิชาแบบอะไรวิชาอะไรครับ ครับสวัสดีครับ เอลไม่อ่านมาเนี่ยต่อครับต่อด้วย สวัสดีครับ ว่า